ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ ที่จะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็เทียนขันหอศิลป์ค่ะ สองเล่มล่างครับอาจารย์ อันบนต้องจุดไหมจ๊ะ เทียนบนต้องจุดไหม ได้แล้วครับ อาจารย์ไม่ได้แล้ว อาจารย์ รับชนวน คุณบอล เอาเทียนขันหอศิลป์ก่อนค่ะ ท่านอธิการคะ เรียนเชิญตรงนี้ค่ะ เทียนขันหอศิลป์กับพระสงฆ์ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้จะขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติเจ็ดท่านนะคะ จุดเทียนสังฆภัณฑ์ ท่านแรกคือท่านอธิการบดี ดร.รัชนิพร ปัญญาภรณ์ ภุกมานนะคะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม จุดเทียนสังฆภัณฑ์เล่มแรกค่ะ ท่านที่สอง ขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ กัลยาภรณ์ ตามมาเลย รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ รูปที่สอง ดร.เกรียงไกร พุทธยาภรณ์ คณบดีวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยศรีปทุม รูปที่สามนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อัชราภรณ์ ชัยประดิษฐ์ ผู้ช่วยอธิการบดีด้านวิชาการ มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ รูปที่สี่ คือคนที่เขาประกาศชื่อมันยังไม่มาเลย พันตรีหญิงพนมพร พร คณะ งั้น ค่ะ รองค่ะ รูปที่ห้าค่ะ ขออนุญาตนะครับ ก็ยังไม่มา เดี๋ยวขอเชิญพี่หน่อยค่ะ เชิญพี่หน่อยค่ะ เชิญครับ ผัดกันเลยครับ ใครคะ ได้เลยค่ะ อันนั้นเอาเลยค่ะ ที่เลยค่ะ ผู้กำกับค่ะ ท่านผู้กำกับค่ะ ครบหรือยังคะ เดี๋ยว ครบเรียบร้อยค่ะ ขออนุญาตก็หนาเจ้าครบ ครับ โอกาสบัดนี้ก็กระผมขออนุญาตนำพาแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้เข้าสู่พิธีการทางศาสนา ครับ ทุกท่านพนมมือไหว้กราบพระพร้อมกันครับ กราบหนึ่ง Buddho me nātho กราบสอง Dhammo me nātho กราบสาม Saṅgho me nātho. Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā yamā Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ต่อไปเชิญทุกท่านสมัครทานเบญจศีลพร้อมกันครับ Sādhu mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca bhikkhave, sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampattā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavalāmadume khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dīpaduttamo, buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuccare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso aṇuṃ, dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuccare. Saṅgho maṅgalasambhūto dakkhiṇeyyo anuttaro, saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuccare. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcamāre jino nātho patto sambodhimuttamaṃ, catusaccaṃ pakāsesi dhammacakkaṃ pavattayi, etena sabbe mārā palāyantu. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇaññatena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hontu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้ฝนลงอีกแล้ว ปกติช่างฟ้อนรอฟ้อนอยู่นะคะ เหมือนประพรมน้ำมนต์ให้เลยครับตอนนี้ ลำดับต่อไปก็จะขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะ แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสนะคะ ร่วมกันบรรจุในใจด้วยนะคะ พระอาจารย์จะนั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ช่างภาพคะ ต้องถอยไปค่ะ พระอาจารย์จะนั่งบรรจุในใจ จูไหนมันจูนี่ไปได้กะ เชิญรอบพระธาตุจาก อ๋อ จาก พระธาตุเจ้า พระอาจารย์จะเชิญ อัญเชิญพระบรมธาตุเจ้า ขั้นตอนนี้พระอาจารย์จะเชิญ นี่เขาเอา ขออนุญาตค่ะ พระอาจารย์จะนั่งตรงนี้ค่ะ นี่ ไปนั่งเก้าอี้เลย เชิญครับ เชิญนั่งเลยครับ เชิญนั่งเลยครับ พอดีนี่แม่พระเจ้ามาทางน้องเป็นพระเจ้าหลังที่บรรจุจัดขออนุญาตเป็นท่านประธานสภา แล้วก็ท่านอธิการบดี ท่านเป็นผู้นำนะคะ ขอร่วมจิตร่วมใจใส่ไปพร้อมกับท่านนะคะ น้องเป็นที่เหลือแค่ โอ้ กดเลยครับ ตอนนี้กำลังจะโยงสายสิญจน์ไปนะเจ้าเนาะ ไปข้างหน้า ไปข้างล่างนะเจ้า ไปช่วยกันจับ แล้วก็ตอนนี้เป็นกำลังใจอยู่นะเจ้า ตั้งจิตอธิษฐานด้วยกันนะเจ้าเนาะ ตอนนี้เป็นกำลังบรรจุของหัวใจดีนะเจ้า ขั้นตอนตอนนี้ก็คือว่าในตลับหัวใจที่เราให้ฟังนะเจ้า เปิ้นเอาอันที่ไม่มีของมีค่าบรรจุเข้าไปนะเจ้า เดี๋ยวเปิ้นปิดตลับเสร็จก็จะเอาไปดู Sambuddho sambuddho dippaduttamo, buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambuddho gambhīro duddaso gaṇuṃ, dhammamaṅgalamāgamma sabbasantāpā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambuddho dakkhiṇeyyo anuttaro, saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, Suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ตอนนี้ในตลับนะเจ้า เปิดไปเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แล้วก็เอาถุงนะเจ้า คนแล้วก็ปิดตลับเรียบร้อยแล้ว นี่อยู่ข้างน้อยเนี่ย หันน้อยเนี่ย หันกล้องน้อย จะนำที่จะบรรจุเข้าไปในโอ่งข้าวแล้วนะเจ้า พร้อมกันเจ้า ตอนนี้เราจะบรรจุใส่แก้ว ยังไม่มีหน่อย ของเพื่อนก็ยังไม่ได้หน่อย เนี่ย อันนี้ขยับมาหน่อยครับ นี่ขยับหันกล้องหน่อยครับ ครับ ตอนนี้ก็พระครูสังฆรักษ์ เทวราช กำลังบรรจุปัจจัยของพระเจ้าที่สองดอกไม้ สลา สลา เดี๋ยวขอถ่ายทางในก่อนเนอะ ต้องปิดเนี่ยเนอะ ปิดแล้วจะถ่ายไม่ได้ละ ก่อนปิดถ่ายครับ เฮ้ย ขอถ่ายด้านในก่อน ถ่ายเลยครับ เลย ถวายปัจจัยสังฆทานก่อนนะเจ้า ขอสาธุสาธุเจ้า งานที่ว่าเสร็จพิธีก่อน การถวายซอง นี่ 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 อาจารย์ไม่จะถวาย ตอนนี้ก็เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วเจ้า ครับ ก็ด้านในพระวิหารแก้วก็ได้บรรจุหัวใจ พระสงฆ์เรียบร้อยแล้ว ก็ต่อไปถวายเป็นธรรมปัจจัยแด่พระสงฆ์เจ้า ตามแบบเก่าโบราณ สักครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอันท่านประธานนะเจ้า เจ้าภาพวัด อธิการบดีเพิ่นจะโปรยทานนะเจ้าเนาะ เอาทานที่เอาเข้าพิธีหมดทุกอย่างเลยนะเจ้าเนาะ แต่เดี๋ยวเอาโปรยทาน ขอตัวช่วยอาจารย์โปรยทานหน่อย ตัวตรงไหน ชุดอยู่ในขันทองนั่นค่ะ เจ้า ทานที่เจ้า ไปหมดเลย นี่เห็นรูปมันนะ ท่านอธิการบดีเพิ่นจะโปรยทานนะเจ้าเนาะ โปรยนอกมันได้ดีด้วย เออ ในนี้เดี๋ยวจะเต็ม เดี๋ยวด้านหน้า เดี๋ยวไปด้านหน้าซุ้มนู่นนะครับ ถวายใส่ก่อนเลยเนาะ เจ้า ครับ ก่อนที่จะถวาย พี่หนาน เดี๋ยวโปรยหน้าซุ้ม มา 20 อะไรลูกหลาน ผมมาเลย Sādhu, sādhu, ahaṃ vandāmi sirasā. Sabbavatthutānaṃ sabbaṃ dosaṃ khamatha me bhante. Sādhu, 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 okāsa ข้าแต่สัพพะยังและเครื่องปวดทั้งหลายเหล่า ของทุกภาคอันเป็นทางสำหรับปัจจัยไตรยกรรมของน้ำโภชนาอาหาร ของกินของทานทั้งหลายล้วนหามาโดยชอบประกอบด้วยเจตนาถวายเป็นทาน ยามเมื่อผู้ราศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายได้จัดหาเตรียมมาได้เปิดตั้งวางไว้ที่ต่ำๆ ได้ทำน้ำจนเจือจายและก่อนตั้งได้ขัดสีหื้อหมดใส มีทั้งน้ำมูกน้ำลาย เหงื่อไขสะเด็ดเป็นใส ตั้งเส้นผมน้อยใหญ่ได้ร่วงหล่นลงไป ใส่ของกินของทานผู้ข้าทั้งหลายก็กลัวเป็นบาปเป็นกรรมทั้งกายกรรมนังวจีกรรมังมโนกรรมัง กันอันก็ดี บัดนี้นาผู้ราศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายก็ได้ตกแต่ง แบ่งพระพร้อมน้อมนำมายังวัตถุผู้พาราชาดวงดอกข้าวดอกดอกไม้และลำเทียนพร้อมด้วยน้ำอบน้ำหอม น้ำขมิ้นส้มปล่อยใส่ไว้ในสลุงเงินสลุงคำ เพื่อจะให้น้อมนำมาสู่มาในกาลวะ ยังก็อินทร์ทานทั้งหลาย เพื่อรู้และระงับกรรมหายกลายเป็นเครื่องวิเศษและไร้โทษ คือหายกลายเป็นอโหสิกรรม ก็คือได้เป็นนิวรธรรมกรรมอันแก่กล้า แก่ ก่หมู่ราชศรัทธาหมู่ข้าตังหลาย จุผู้จุคน ผู้ใหญ่น้อย จะยิ่งเปลี่ยนแปลงและดีเด้อ ดังผู้ข้าจักขอสุมาและกล่าวว่าเป็นบทปักในภาษาบาลีว่า Kāyatuvare vacītuvare manotuvare sañcicca asañcicca atītaṃ dosaṃ anāgataṃ dosaṃ paccuppannaṃ dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. เอาเลย นี่พระเจ้า ตอนนี้ก็ขออนุญาตเป็นปัจจัยนะคะ มันแม่นหมดเลย มันเลี้ยง เจ้ารัชนีพร ทิพยาภรณ์ ทิพย์ประมาณ อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ ถวายปัจจัยพระพุทธค่ะ หน้านะคะ ถวายปัจจัยพระพุทธ จานนี้เลยครับ เรียนเชิญดร.เกรียงไกรนะคะ ถวายปัจจัยพระบาท ปัจจัยพระธาตุหลวงพ่อ ขออนุญาตนะคะ สำหรับปัจจัยอีกเก้าชุด ขออนุญาตเป็นทีมของท่านอธิการ เรียนเชิญเลยค่ะ เก้าท่านค่ะ เก้าท่านค่ะ ของทางท่านอธิการบดีเชิญค่ะ ท่านเป็นเจ้าภาพหลักนะคะ วันนี้เจ้าภาพหลักเป็นอธิการ คณะอธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ เจ้า แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเป็นเจ้าหลวงพ่อเหมือนกันเนาะ ท่านแรกคือดร.รัชนีพร ทิพยาภรณ์ อธิการบดีเจ้า ศิลปินรูปเอกชนที่ขึ้นชื่อเจ้า แล้วก็ท่านรองศาสตราจารย์กัลยาภรณ์ คำเมือง ท่านเป็นรองอธิการบดีเจ้า ดร.เกรียงไกร พุทธยาภรณ์ ผู้เป็นคณบดีวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยศรีปทุมเจ้า แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อัชราภรณ์ ชมพู เป็นผู้ช่วยอธิการบดีด้านวิชาการ ม.ศรีปทุมเจ้า พลตรีหญิงธนทร คณะพลเจ้าพรธนากรที่เดินทางมานี่นะเจ้าเนาะ อาจารย์กำลังมีสาร ท่านคณิษฐา เสรีปัญญานะคะ ดร.กฤษณา วิโรจน์วิทย์นะคะ ดร.สมภาร คงมั่นนะคะ อาจารย์ดารุณี โพธิ์ศรี อาจารย์อนันต์ นิรเศรษฐ์ คุณสุวรรณเดช นิรเศรษฐ์ อาจารย์ธนิการ มีสุวรรณ คุณชวลิต กาญสุวรรณ รองศาสตราจารย์ชลินาถ อันนี้จะเป็นทีมที่ท่านมาจากเขตอาจารย์เนาะ เหมาเครื่องบินกันมา เจ้า เป็นวิจัยหาชาวบ้านวัดปลายหิน เจ้า แล้วก็ทางวัฒนธรรมเองนะเจ้า ก็จะมีท่านประธานสภาคือคุณจิตรี ศิวะสังกา เจ้า เป็นประธานสภาวัฒนธรรม ประธานสภาที่เจ้า ดร.อนุกูล ที่อยู่ด้านหลังทั้งหมดนะเจ้า ดร.ปิ่นทอง เจ้า เป็นรองประธานสภานะเจ้า แล้วก็พี่วัชรินทร์ สาธุกุล ที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่อยู่ในนี้นะเจ้า แล้วก็ข้าเจ้าท่านเอกหญิงสาแสงทอง ข้าเจ้าเป็นเลขานุการสภาวัฒนธรรมเจ้า แล้วก็มีคุณจนาโนน พันทอง เป็นผู้ช่วย ก็มีหลายท่าน ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นโปรยทานได้แล้วใช่ไหมคะ พระอาจารย์โปรยทานได้หรือยังเจ้า โปรยทานได้แล้วนะเจ้า เอาพรก่อนเจ้า เอาพรก่อนเจ้า เอาพรก่อนแล้วก็โปรยทานเจ้า ขออนุญาตรับพรก่อนเจ้า อย่านั่งเลยนะเจ้า อย่านั่งเลย อย่านั่งเลยเจ้า อย่านั่งเลย เดี๋ยว หลวงพ่อสุราษฎร์ก็นั่งยากำลังมาเจ้า เจ้าค่ะ ใครจะทำบุญซ่อมหลังคาก็ลองดูเจ้า หลวงพ่อ เอาให้ก๊อกหลังนี้ หลังคาหัว พร้อมแล้วเราค่ะ ไม่บอกออก Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, นี่ก็ได้ครับ อันนี้ก็ได้ครับ Sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ, sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca, bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca, jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. หนาน ใช้แว่นตา ชยันโตเลย เดี๋ยว เอาชยันโต อ่ะ คุณโยมโปรยเลย โปรยไหน โปรยในนี้ล่ะ โปรยนอก เออ อ่ะ ปี้ก็โปรยเลย Evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke, sīse paṭhavipokkhare, abhiseke เอากันตรงท่านนี่แหละ เอากันท่านนี่แห วันนี้น่ารักจังเลย ม่วน nakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Puññaṃ บุญทั้งหลาย ได้ไหว้และบูชา คือทานมาหลายสิ่ง ลาขอนาบุญนี้ยิ่งแผ่ไป ยอด ยอดบิดามารดา ญาติกามวลมาก พี่น้องแสนหากยังตาย ทั้งสัตว์ทั้งหลายมวลหมู่ ทั้งอยู่ใต้น้ำและเหนือดิน สัตว์บินบนอากาศ แม่นผู้ข้าได้ฆ่าไก่กาเต้าตาย ข้าขอบุญทั้งหลายนี้ไปแผ่รอด ขออนุเคราะห์กรรมเวร ไปบนสูงยิ่งยง ตกจันทร์ฟ้ารอดถึงพรหม ดวงกว้างกลมอนันตาจักรวาลแสนโกฏ ไปไต่รอดอเวจี สี่ทิศทุกที่ ท้าวทั้งสี่อัฏฐธรณีจุตน ขอมารับเอากุศลแห่งผู้ข้า ในกาละวันนี้จิตเถิด Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi Upasampadānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi khattiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. วันตาไปตามครูบามหาเกษรปัญโญเนอะ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. ขออนุโมทนากับโยมแม่ที่ได้สร้างพระพุทธรูปไว้ในสถานที่นี้ มีไหนพิธีกร เดี๋ยวจะเทศน์ธรรมหนึ่งผูก จะเทศน์ธรรมหนึ่งผูก อย่างเนี้ยครับ ตอนเนี้ยครับ มีไหนเป็นผู้